Шӏых, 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 гай. Сыда къэхъугъэ? Адэ мо зичыжьагъэ къикӏыгъэ хьакӏэ къызэдгъэжэна, ухьазыра? Сыда къызэупчӏыгъэ мыхэр? Зэкӏэри ары, шъухьазыра? Тыхьазыр аӏо. Так, тыхьазырмэ ащыгъумэ етэгъажьэ. Непэ тихьакӏэ Лъэчэ Альберт. Сэлам гуапэ шъосэхы. Адыгэ цӏыфхэми, о-рейда, абдзах-шапсыгъхэми, ей, тибракъ уцышъори, о-рейда, шъуашъогъэгушхо, ей. Тибракъ уцышъори, о-рейда, шъуашъогъэгушхо, ей. О уимафэ, о уимафэ, о уимафэ гушӏуагъу. О уимафэ, о уимафэ, о уимафэ гушӏуагъу. Илъэсыбэ утфэпсэунэу, насыпышӏоу уигъашӏэ хъунэу, уигущыӏэхэр бгъэшъыпкъэжьынхэу, шӏулъэгъуныгъэр, ей. Зэгорэм шъукъэкӏожьынэу, адыгэ хэкужъым шъо, шъо шъуинасып жъугъотыжьынэу, джары тызфаехэр тэ. Хэта къышъозыӏуагъэр адыгэм тыкӏодыжьынэу, тилъэпкъым ичӏыгу уӏагъэ тыфаех игъотыжьынэу. Тихьакӏэ икӏэрыкӏэу джы нэӏуасэ шъуфэтшӏыжьынэу щытэп. Адыгацӏэ зиӏэу тилъэпкъи ӏэкӏыб къэрали тихэку исыр зымышӏэжь ар щыӏэп. Тышъуфэгушӏо зыфиӏорэ передачэм анахьыбэу къызкӏэлъэӏу дахэ зиорэд цӏыфмэ зэхахынэу фэягъэр тихьакӏэ Лъэчэ дахэу Альберт. непэ тапашъхьэ ит. А, телевидением, радиом ахэр хэсэгъэкӏышъырэ машинэу чъэрэ пэпчъ ащ иорэд къызэриӏукӏыщтар зэкӏэм дэгъу дэдэ ашӏэжьы. Джы непэ ар тихьакӏ, тигуапэу къетэгъэблагъэ непэ Альберт. Тэ кӏодыгъа аӏоу сигугъу ашӏы. Зыми сыкӏодыгъэп, мары. Къеблагъ къызысашӏокӏэ, мары сыкъакӏо. Сигуапэу. Тигопэ дэд сыда пӏомэ бэшӏагъэ тикъэтын къеплъыхэр зыкӏэ къызпаплъэр джы изакъ кӏэсэгъатхъэжьы. Альберт, телевидением ылъэныкъокӏэ апэрэ упчӏэ къэстымэ шӏоигъор ары. Телешоу адыгэ телевидение зыфишӏыгъэр апэ дэдэу оры. Ащ кӏэщакӏо фэхъугъахэ Хъот Замрэт, Мэрэтыкъо Казбек зэкӏэми ашӏэхэрэ сыдэущтэу хъугъаха тхэкӏотэжьына? Лъэхъан гъэшӏэгъонэу щытыгъ. Сыда пӏомэ яапэрэ телевизионнэ шоу, яапэрэ телешоу Альберт тшӏын гъэрекӏо ар илъэс тхьапш текӏыгъ, илъэс пшӏыкӏуз текӏыгъэу щытынэба? Илъэс пшӏыкӏуз горэ текӏыгъэт. Ащ пэрэ илъэсым мыст щыӏагъ. Телевизионный фестиваль щыӏагъэти, а телевизионный фестивалым шъугу къэзгъэкӏыжьынэу сыфай. Адэжьым ди республикэ пчъагъэм къикӏыгъэ орэдаӏохэм сиорэдхэр къаӏотыгъ. Ыкӏи Къэрэщай-Черкесым къикӏыгъэхэм къаӏо сиорэд, Къэбэртаем къикӏыгъэхэм къаӏо, Адыгеим къикӏыгъэхэм къаӏо, Осетием щыщ горэхэми къаӏогъагъ. Арти оркӏэрэ къедгъэжьэт тителевизионнэ шоу яӏуи, джащтэу тызэпэгъокӏыгъ пӏоми хъут а ӏофымкӏэрэ. Ыкӏи гъэшӏэгъонэу тшӏыгъагъ адэжьымкӏэ. Арба зэрэщытыгъэр? Тэрэз шъыпкъмэ, джыдэм кадрэхэр агу къэдгъэкӏыжьыт къытэплъыхэрэмэ зэкӏэм тигуапэу. Шъуипчыхьэшӏу, ныбджэгъу лъапӏэхэр. Добрый вечер, дорогие друзья. Лъэшэу тигуапэу тыкъышъуӏокӏэ. Телевидение Адыгеи приветствует всех, кто сегодня пришел в этот зал. Гу зэрэлъышъутагъэу ныбджэгъухэр Адыгэ къэралыгъо телевидением ыгъэхьазырырэ къэтынхэмкӏэ, зэӏукӏэхэмкӏэ лъэпкъ музыкальнэ искусствэм изытет хахъоу фэхъухэрэм нэӏуасэ шъуафешӏы. Телешоу мы проводим впервые, и это, естественно, очень волнительно для нас. Но в одном мы уверены точно, что представление доставит всем сегодня удовольствие. Нычхьапэрэ телешоу Сэлам шъосэхы зыфиӏоу орэдэу ыкӏи орэдыӏоу Лъачэ Альберт зыхэтыр апэрэу шъори шъутигъусэу ныбджэгъухэр зэхэтэщэ. За кубанских адыгейцев знает весь поголовный мир. Адыгей. Адыгеи колуналики, иджигитова удалык. Адыгеи колуналики, иджигитова удалык. Адыгея, Адыгея, край Черкеса. О тебе пою везде я свою песню. Апэу зыфэпӏуагъэм джыри къыфэзгъэзэжьынэу сыфай. Апэрэу мыдэ мы тиэстрадэ пщынэмрэ нэпэмыкӏ инструментхэмрэ зэзыхьылӏэхи зэхэзыщэхи ӏоф дэзышӏагъэр оры зэрэтшӏэрэмкӏэ, арыба? Ежь стиль шъыпкъэ гушыпсыгъэ. Ары, ары, адэжьым ди Къэбэртаем укӏоми, тыдэ Адыгеим укъакӏоми, эстрадэ къабзэ щыӏагъ, эстрадэ къабзэ зыфасӏорэр зи лъэпкъ ӏэмэ-псымэхэр хэмытэу. Е пщынэмрэ пхъэкӏычымрэ. Ахэр зэрагъэгъусэнэу, ышӏа, ахэр зэрагъэуӏунэу афэдэ щыӏагъэп сэ сыкъызытехьэм ди. Музучилищэм сыщеджэтыгъ а тӏэкӏум ди, аба? Илъэс 70 текӏыгъ. Ары, ары, афэдэ гоу текӏыгъ. Арти, тащтэу къосӏот, лъэпкъыбэмэ национальнэ эстрадэ яӏ, аба? Национальнэ эстрадэ, лъэпкъ эстрадэ. Тэ тиӏагъэ рок-музыкэ тиӏагъ, итӏанэ нэмыкӏ зэмылӏэужыгъохэри тиӏагъэх, ау лъэпкъ национальнэ музыкэ а тӏэкӏум ди тетыгъэхэм къаӏотыгъэп. Япэ дыдэ щезгъэжьагъэм ди Лабинск Чэтун щезгъэжьэгъагъ. Сэ пщынэ аккордеоныр сӏыгъэу, пщынэ сӏыгъэу, мыкӏэрэ бас-гитара, ритм-гитара, итӏанэ синтезатор сытхэр, итӏанэ шъотэрп кӏо драмсыр, ударная установка зыфаӏорэр тигъусэу. Итӏанэ илъэс нахь темыкӏыгъэу компьютеркӏэ зэблэтхъунэу едгъэжьэгъагъ ӏэмэ-псымэхэр. Компьютеркӏэ зэблэтхъу, ау адыгэ лъэпкъ ӏэмэ-псымэ къэдгъанэу, пщынэр къэдгъанэу. Ти Кавказым итемырыр зэкӏэм янахь дах. Ащ икъушъхьэу гъозэ тетхэр пстэумэ янахь дах. Адыгееу сэ сигупсэу сигум илъыр о. Къыпфэсэӏо сиорэдыр ойдэридао. Адыгэпсхэм якъэбзагъэ тыдэкӏи щымыӏ. Тэ типшъашъэхэм ядэхагъэ зы хэгъэгу имыӏ. Адыгееу сэ сигупсэу сигум илъыр о. Къыпфэсэӏо сиорэдыр ойдэридао. Джащтэу зы купрэ сытетыгъ. Сытетыгъ илъэсипшӏэ фэдиз джащтэу сытетыгъ. Ары, ыкӏи мыстыгъэхэп, сэ зыра тетыгъэ джа фэдэу ошӏа. Етӏанэ илъэсипшӏ ипэкӏэрэм адыгэ оркестрэмрэ адыгэ оркестр псауэ. Кӏо джа сэ ежь къэсыухыгъэ дирижер оркестра народных инструментов. Ары, къэсыухыгъэ факультетыр. Джа оркестрэмрэ непэ щыӏэ ӏэмэ-псымэ современнэ инструментхэмрэ джахэр зэхэзгъэхьанэу илъэсипшӏ ипэкӏэ сыгу къихьэри, джащтэу илъэсипшӏ ипэкӏэрэм пщынэ закъор щыгъэти, мыдрэ ӏэмэ-псымэхэри ӏэпэпщынэ, шыкӏэпщынэ, итӏанэ пщынэ дыкъуакъу, итӏанэ шъотэрп, пхъэкӏыч, итӏанэ пхъэтӏаркъ, итӏанэ къэб пщынэ, адэ итӏанэ пщынэ дыкъуакъо, ахэр зэкӏэ хэдгъэхьэгъагъ. Хэдгъахьэри орэдитӏу-щы тестхыгъагъ адэжьым ди. Джащтызэ, джащтызэ, кӏо джы мары ти стилым тесых зэкӏи. Адыгэ цӏыфхэми орейда, абзах шапсыгъхэм ей. Тибракъэу цӏыфхэри орейда, шъо шъогъэгушхо ей. Тибракъэу цӏыфхэри орейда, шъо шъогъэгушхо ей. Сыдэу сихэкур дахэ, сичӏыналъэри ей. Хэгъэгум янахь лъапӏэ, сигупсэу Адыгей. Адыгэ цӏыфхэми орейда, бжъэдыгъу кӏэмгуйхэм ей. Жъуагъо пшӏыкӏутӏури орейда, шъо шъогъэдахэ ей. Жъуагъо пшӏыкӏутӏури орейда, шъо шъогъэдахэ ей. Альберт, джыри мы апэ, апэ зыфэтӏуахэм бэ джыри къэтӏощтыр, сыда пӏомэ апэу узхэлэжьагъ, апэу пшӏыгъэхэм зэкӏэмэ анахьыбэр оры. Апэ зыфиӏорэм клипэу ашӏыгъэхэм джыри зэ къэсӏожьы, телевидением орэп. Сыдэущтэу ашӏыгъаха, угу къэкӏыжьа? Ошӏа, Адыгеим ятелевидение къызэрэтшӏэжьэу, ошӏа къызэрэтшӏэжьэу, Адыгей зыфасӏоу Адыгэ Республикэм къызэрэтшӏэжьэу Уадэлэжьэнкӏэ, ӏоф ядэпшӏэнкӏэ гъэшӏэгъонэу щытыгъ сыдигъокӏи. Хэт темытыгъэми, хэт ӏэшъхьэтетэу темытыгъэми, хэт мы купэу щымылэжьагъэми, хэти удэлэжьэнэу гъэшӏэгъонэу щытыгъ. Ежь адыгэ телевидение джа фэдэу ошӏа, моу ялъэпкъыр шӏу ялъэгъу, ябзэр шӏу ялъэгъу, Занкӏэу мо зыгорэ зыгорэ тепхыхэнэу щытмэ тырахыщтыгъ, гушӏозэ къыбдеӏэщтыгъэх, ары. Джа Замрэтба зыфапӏоу? Замрэтрэ Налбыйрэ аба? Ары. Тащагъэу Мыекъуапэ икӏыбкӏэрэ джа къушъхьэ лъэныкъомкӏэ чӏыпӏэ дэхэ дэдэх ары тыздащэгъагъ. Джа Уежьи адыгэр, уежьи тетхыгъагъ, сабый орэдхэр нысхъапэ, Тхьэм шъуегъэпсэу, тянэхэр тетхыгъагъэба, къушъхьэми щытетхыгъагъ, тичыли тыкӏои, чылэу адыгэ цыехэр, ары, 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 Мыстэ. Етӏанэ шым егъашӏэми сытесыгъэп сэ, ошӏа, кӏо сицӏыкӏугъом сытесыгъэми сытесыгъ нахь, аущтэу Мыстэу стесэу, стесэу, ары. Тичылэ щыщ кӏэлэ горэм есӏуагъ, сыкъефэхытба мы шым сӏуати. Чӏэп къыпщышӏыгъэ иӏуагъ, узыцӏыкӏугъэм ди нахь лӏыгъэ пхэлъыгъ иӏуагъ, джы къыпщышӏыгъэ чӏэп иӏуати. Зэгу-зэгу сӏуагъ, мыстэп. Ары, ары, сыкъемыфэхыгъот мы сӏорэ стесэу. Кӏо цӏыфым япашъхьэ мыстыгъэп, зыкъэдгъэлъагъо хъутыгъэп, ау къысхэщыгъэп, къысхэщыгъэп. Етӏанэ джа Къушъхьахъум, къушъхьахъум тызэкӏом джи, ащи мыжъо горэм сытырагъэуцогъаба джа, уежьи, адыгэ уежьи. Пшӏыкӏутфэ фэдиз сыкъефэхыгъ а мыжъом. Бгъэжъым фэдэу сытетыгъ, а сызфытетыгъэр. Джа сфэмыӏыгъэу мыстэр мо сыкъемыфэхыгъот сӏозэ, сыкъефэх къэс тырагъэуцожьызэ, джаущтэу стырахыгъ а орэдыр. Хьакурынэхьаблэ, Майкоп Кощхьаблэ, Адыгэ къалэ, Тэхъутэмыкъуай, Адыгэ цӏыфэу тыди щыпсэухэм Шъуфыкъеблагъэ ти Адыгей. Адыгэ цӏыфэу тыди щыпсэухэм Шъуфыкъеблагъэ ти Адыгей. Уежьи, адыгэр уежьи, Салам алейкум сихэку. Уежьи, адыгэр уежьи, Салам алейкум сихэку. Адыгэ хьаблэрэ Хъумэрэ Ныжърэ Кубинэ Псыжъыр Черкес Хьэбэз Адыгэ цӏыфэу тыди щыпсэухэм Шъуфыкъеблагъэ тэ ти Щэрджэс Адыгэ цӏыфэу тыди щыпсэухэм Шъуфыкъеблагъэ тэ ти Щэрджэс Уежьи, адыгэр уежьи, Салам алейкум сихэку Уежьи, адыгэр уежьи, Салам алейкум сихэку. Апэу ӏэкӏыб къэрал рагъэблагъи тилъэпкъэгъухэм ащэгъамэ зэу ащыщ. Джы ащ икъэбар къытфэпӏотэжьынэу сыфай. Сыдэущтэу укӏонэу хъугъа? Ар скӏон зэрэхъугъэр музучилищэм сыщеджэу сыщеджэтыгъэмди, кӏо джыри сыкӏэлэ дэдэу щытыгъ шъхьае хэмэ къэралхэм щыпсэурэ, хымэ къэралхэм щыпсэурэ адыгэхэр сшӏогъэшӏэгъонэу ошӏа, адыгэм итхыдэ, адыгэм итарихъ, адыгэм иисторие, ахэр зэкӏэ сшӏогъэшӏэгъонэу Зэхэсхыгъ мамэ моущтэу Кфар-Камэ ыцӏэу зы чылэ го Израилым ис. Арти орэд цӏыкӏу го яфэстхыгъагъ. Кфар-Камэ адыгэ удж къешӏэт, Кфар-Камэ, Кфар-Камэ къерэӏо сиорэд сӏуи афэдэ орэд горэ стхыгъагъ. Ай нэмыкӏэуи орэд адыгэ чӏыгу хэт къышъозыӏуагъ адыгэ тыкӏодыжьынэу, ныбжьыкӏэ зэфакӏу, зыгохэр стхыгъагъэх адэжьымди. Непэ нэс инахьыбэр джыри къаӏох. Арти янэсыгъ кассетэхэм ятетэу. Етӏанэ ошӏэ ма мыдэжьым ди Майкъуапи, Налчыки къэсэшӏэжьы, студиехэм адыгэ орэд зи яӏэтыгъэп. Илъэс пчъагъэ джа сэ стхырэр яфэсхьызэрэ сыд джыри Альберт джыри зыгорэ къытфахь адыгейского ничего нету яӏозэ яфэсхьызэрэ джар ошӏэ илъэс къэс Зи яӏагъэп, джа сэ яфэсхьырэр ары. Япэрэ альбом къыдэзгъэкӏыгъ, ятӏонэрэ альбом къыдэзгъэкӏыгъ, ящэнэрэ альбом къыдэзгъэкӏыгъ, яплӏэнэрэ альбом къыдэзгъэкӏызэ, джащтэу яшӏогъэшӏэгъонтыгъ, ошӏа, непэрэ ӏэмэ-псымэмрэ лъэпкъ ӏэмэ-псымэмрэ зэрэзэхэзгъэуцуагъэр зы, ятӏуанэ лъэпкъ ӏофыр къызэрэсӏатыгъэри яшӏогъэшӏэгъонтыгъ. Щыӏагъэпи ари лъэпкъ ӏофым тегущыӏэхьэу, къызэӏухыгъэу афэдэ щыӏагъэп. Арба зэрэщытыгъэр? Хымэ къэралхэр яӏофыр зыми къаӏэтыгъагъэп. Арти, джа Кфар-Камэ иорэд янэсыгъ. Кфар-Камэ нэсыгъ. Етӏанэ къегъэблэгъэ тхылъхэр къысфакӏох. Германием къысфикӏыгъ, Сирием къысфикӏыгъ, Тыркум къысфикӏыгъ, Израилым плӏым-тфым шӏэп къысфикӏыгъ. Сшӏогъэшӏэгъонэу мы орэдыр орба зытхыгъэр яӏоу телефонкӏэ мыстыгъагъэти, сэры зытхыгъэр сӏуагъэ, укъетэгъэблагъэ тигуапэу яӏоу сыкӏогъагъ джащтэу. Сыкӏори, етӏанэ тӏэкӏу ӏоф щыпшӏэгъагъэмэ тыкъолъэӏу, тисабыйхэм орэд ябгъэшӏагъэмэ яӏоу, етӏанэ сыкъанэри дэхэкӏаерэ сыщыпсэугъ ыкӏи езгъэджагъэх. Альберт, орэдэу Рихьание зыфиӏорэм къэбарэу пылъыр къытфэпӏотэна? Джа Израиль щыпсэутыгъэм ди Рихьание дэсхэм къысаӏуагъ. Альберт, тичылэ укъедгъэблэгъэт, ау орэд тфэмытхыгъэу укъыдэдгъэхьатэп тичылэ яӏоу, ышӏэ. Шъуишъыпкъа сӏуагъэти, тишъыпкъ, тишъыпкъ. Тэ тыабдзах ыӏуагъ, тэ шапсыгъэм нахьи тынахь мыст пшӏошӏа ыӏуагъ. Арти сагъэщынагъэу чэщ, чэщ реным сыд мы яфэптхэу ты сӏуагъ. Сыд мы яп... Ошӏа етӏанэ? А Кавказ шъукъикӏыгъэм Кавказ къикӏыгъэу хэстхэт сӏуагъ. Етӏанэ къыблэ, къыблэ лъэныкъор аба зыдэтӏысыгъэхэр адыгэ чылагъо щыс, ямыгъэкӏодэу яадыгагъэ хабзэ, адыгэ нэмысэу. Джащтэу къезгъажьэри ежь-ежьэу, ежь-ежьэу орэдыр ар стхыгъэ. Къызэсэтхым джи зы тхьаматэ горэ иӏагъ. Мо къысфедж ыӏуагъ телефонкӏэрэ, мо, мо ыӏуагъ. Хъутмэ мыхъутмэ сэ къосӏот ыӏуи, арти сыкъыфеджэри, дэгъу ыӏуагъ, дэгъу шъыпкъ ыӏуагъ, къакӏу, къеблагъ, джы тичылэ зэрэщытэу къыпаплъэ, къыуажэ яӏори, сэри сыгушхоу ятӏонэ мафэм яефэндыр апэ тетэу, ма моущтэу пчэгум къытехьагъэу, къыдашъоу, къыдешӏэу, яефэндыр къашъоу шъулъэгъугъа мыстэу? Ары, джа фэдизкӏэ ягу рихьыгъэти сиконцертри, си Рихьание орэдри ягу рихьыгъагъ. Едзыгъуитӏу хъутыгъ, едзыгъуитӏурэ ну, жъыумрэ. Етӏанэ тӏэкӏу лъэхъан илъэс пчъагъэ зытекӏым ящэнэрэ едзыгъори къэзгупшысыжьыгъ. Апэрэ апэрэ тӏозэ иджыри апэрэ гом тыкъэсыжьыгъ. Апэу Альберт подтанцовка зыфаӏоу зиӏагъэр орба къызщежьагъэр? Ари кӏэу къытищагъэмэ ащыщыгъ сценэм. Ары. Мыр олъэгъуа зэрэхъугъэ, адыгэ орэдым идэхагъэ къэбгъэлъэгъоным пае орэдымрэ къашъомрэ шъуашэмрэ хабзэмрэ ошӏа, джахэр зэкӏэ ма моущтэу зэхэблэхьыгъэу къыбгурыӏуа, зэкӏэрыпкӏагъэу джащтэу щыт ежь тиорэдыр. Арти сыд мыр сӏуагъ, нахь дахэ мыхъутмэ нахь ӏае хъутэп сӏуагъ мы тикъэшъокӏо дахэхэр сӏуагъ, мы шъошэ дахэхэр, сае дахэхэр, цые дахэхэр сӏуагъ, къытетчэу итӏанэ тикъашъом идэхагъэри тиорэдым идэхагъэ къэдгъэлъагъомэ сӏуагъ, сыда шӏуа къэхъуныр сӏуагъ, зи фэӏуагъэп сӏуи, ыкӏи джа япэ къызытесэщэм ди къэшъуакӏохэр сигъусэхэу Ошӏа, мо цӏыфым залым узеплъкӏэ цӏыфым янэхэр къызэрыцӏыутыгъэ, къызэрылыдтыгъэр плъэгъун фэягъ. Афэдизкӏэрэ яшӏогъэшӏэгъонэу, адэ, щыӏагъэп ныӏа, щыӏагъэп афэдэ. Пшапсэ чэщым дунаир дахэ, Жъуагъохэр лыдэу начӏэр къытфашӏы, ей. Силъэгъуныгъэм мэфэшхоу сесты, Адыгэ пшъашъэм сыдихьыхыгъа, ей. Силъэгъуныгъэм мэфэшхоу сесты, Адыгэ пшъашъэм сыдихьыхыгъа, ей. Тыгъэ къокӏыгъом хы ӏушъор пшысэ, Шапсыгъэ пшысэр нитӏукӏэ олъэгъу, ей. Силъэгъуныгъэм мэшӏошхоу сесты, Адыгэ пшъашъэм сыдихьыхыгъа, ей. Силъэгъуныгъэм мэшӏошхоу сесты, Адыгэ пшъашъэм сыдихьыхыгъа, ей. Адыгэгу иӏ зыфаӏорэм фэдэ цӏыф о. Тырэгущыӏэм ашъыры стиль ор-орэу къэбгушыпсыгъэм мэкъамэу пхырыпщыгъэ, пщынэр пхырыпщыгъ. Адыгэм о иорэд имэкъам сӏо джары сразу апэ гу къэкӏыршъыры. Джей уфэзыщагъэм укъырыгущыӏэмэ тшӏоигъу, непэ тихьакӏэу уигъусэ къэкӏуагъэм зыфэдгъазэмэ тшӏоигъу. Игъо къэсыгъэу сэлъытэ, Альберт. Тэрэза? Мыр сятэ иш дэд. Сятэ иш дэд. Сятэ Долэтбай ыцӏэр, сятэжъ Рэмэзан ыцӏэр. Мыщ Аскэр ыцӏэр. Лъачэ Аскэр Рэмэзан икъо. Къуаджэу сыздэсыр сыкъыщыхъуар Бэчымзей. Мы Альберт къыщыхъуа ӏуэгу дыдэу, унэ дыдэу къыщыхъуам абы сыщопсэу сэ. Мыр цӏыкӏуу къыщыхъум, апэрэ махуэм щегъэжьауэ, вот сэ ипэм сызэрыщытара нэхъ молодой щыщытам, уэрэдэр сикӏасэт. Особенно джа стариннэ уэрэд мис а джа сикӏасэу, ар къыджысӏэу, езыри мыр цӏыкӏуу къыздижыхьу, джабэ сэ барабанэ сыкъеуэмэ, езыри гуфӏэу къыздригъаштэ хуэдэу, сэри сыкъыхуеуэрэ къэзгъафэ хуэдэурэ джа хуэдэурэ сабийуэ мыр зэуэ зыгуэрэ зэрыхэлъыр къызгурыӏуа сэ. Пщынэ цӏыкӏуу сӏыгъурагъэ? Пщынэ, си шыпхъум еуэри мы кӏэлэ цӏыкӏум джа пщынэ гуэрэ къыхудэвгъэщэху. Ипэм щыӏа пщынэ цӏыкӏу гуэрэ, казан джари. Джа хуэдэ пщынэ цӏыкӏу гуэри къыхуащэхури. Джар къеуэ хуэдэу, сэ шэнтыр къасщтэмэ барабанэ сыхуеуэ хуэдэурэ, уже мэкӏэ Шэнтыр пхъэнтӏэкӏура? Мэкӏэ цӏыкӏурэ джа хуэдэурэ, в общем, сабийм уже къыхэхьу ежьа. Лӏэщтыгъэр лӏэрэп симыӏагъэмэ, Оры сикӏасэр, оры сидахэ. Лӏэщтыгъэр лӏэрэп симыӏагъэмэ, Оры сикӏасэр, оры сидахэ. Лӏэщтыгъэр лӏэрэп симыӏагъэмэ, Оры сикӏасэр, оры сидахэ. Альберт, мы шъуикъуаджэкӏэ тызэрыгущыӏакӏэрэ Бэчымзые пае птхыгъэ орэдым сыфай зыкъыфэзгъазэу. Къытфэӏуат зэрэптхыгъэ шӏыкӏэр. Бэчымзае сэ орэдитӏу фэстхыгъэ. Орэдитӏу. Зыр Бидэркэжъым сисэу сабэр дызэхой зыфиӏорэр ары. Ар мыстым институт сельхозми сыщеджэгъагъ сэ. Практикэ фэдэу сагъэкӏуагъ. Сыздагъэкӏуагъ тятэ совхозым идиректор. Арти отделение нахь чыжьэу щыӏэр, Чэтунэ нахь пэчыжьэу щыӏэ отделением сигъакӏори, ыкӏи мыст мотоциклы сыди зи къыситыгъэп. Къыситыгъэ джа шыкужъ горэ къыситыгъ. Арти мыр сыд сӏуа, мыр мыр хъутэп, мыр сӏуи зызгъэгусагъэу къыгурыӏуа сэмэркъэу орэд фэстхыгъ. Зыфэстхыгъэр сятэ зыфэстхыгъэр. Джащтэу къыуимышӏагъэм джа орэд шӏэгъожъым цӏыфхэр хэбгъэныщтагъ. Тедэӏу ныбджэгъухэр. Альберт иджыри зы къэбар къыбдэтэшӏэ. Орэдэу Сирием къипхыгъэ эксклюзивнэр. Зыцэми ымышӏэу зэхимыхыгъэу, шъыпкъэ? Сирием лӏыжъ горэ исэу орэдыжъхэр къыӏотыгъэх. Тхьамыкӏэ щыӏэжьэп, Тхьэм джэнэт лъапӏэ къырет, Тхьэм ахърэт нэф къырет, ау джащ къыӏотыгъ орэд гъэшӏэгъонхэр. Непэ Сирием шӏу ялъэгъу, ау орэдхэр шӏу ялъэгъутыгъ. Кӏо непэ щыӏэ лӏыжъхэр ары зыфасӏорэр. Шъхьай орэд, а орэдхэр кӏодыжьыгъ пӏоми хъут. Щыӏэжьхэп. Пщынэхэм заор къеох, ау гущыӏэхэр ямышӏэхэу, яшӏэми зы жъыу горэ яшӏэу е зы едзыгъо ныкъо горэ яшӏэу. Арти джа орэдхэр стхыжьыгъагъэу ошӏа, стхыжьри, тестхэжьри, непэ архивнэу нотэкӏэ стхыгъэу, гущыӏэкӏэ стхыгъэу сӏыгъ. Ныбджэгъухэр тэ мыщ дэжьым хъяркӏэ шъотэӏо. Шъукъытэплъ къэкӏорэ зэӏукӏэгъум нэс. Блэшъумыгъэкӏ. Шъукъытаж. Шъопсэу, шъотхъэжь, Алахьым псэуныгъэ пытэ къышъует, Алахьым шъуинасып зэкӏэми ятрегъакӏу. Шъощ пай.